Northeast Plantation Private Limited atum towar kasela mamo kewangbi Japra langsoalong Sarupathar Youth Council aro kesengpon Bokajan Press Club ben AJYCP Chelangsi Dr. Bhupen Hajarika amahangke thegarni katalon pon Karbi Anglong live abirta phan kaiki amat ninga chetheklong Napen birta kilang vera bang pumang pidona phansatami nilihin pen kardom ang bajiriklo kardom Pini midday news mate anarlo birta longpen nilisami Julie BP nonarjoitha birtang tonpen Bokajan sub division angkang hanjang langso PWD road division arlo Diphu dilai lapen hanjang langso ada tovar akimi kaselam jiaphan dilai pen hanjang langso kilometer inkoira truck aja kaselam jiaphan banghini company tomaphan kuti plikebra truck atangka panong ponsi tovar paselam pon pangcheng ponlo Bangso atowar pika selam jia phanpura kedamtang surehini ra kretroxia ningkan chiti niphai kreke thomarni Bokajan MLA Dr. Numol Momenahin pensi long e somponlo Lapen rehabilitation of Karbi Anglong M8 under Assam State Road Project mate Tihek pen ASRP amen pen panongsi NH thongkebra sirkep hanjang langso pen lekthearong anke Northeast Plantation Private Limited atumsi keklemji arpu denglo Bonta bangso towar kaselam jiaphan long e somdet pen ningka nisira chitim damdera phisi towar kaselam pangcheng ponlo non towar kaselam tangdet pen chiklojon trok anta plengplelang halapu towara bangke hingno dun thutanglo lasila so teng pen langdam pulote Northeast Plantation Private Limited atumke towar kaselam aron ke thek saratum kalipusi rat pen akoi pipon Pinpur ponme bangso Northeast Plantation Private Limited atumpen alongtin atwar kaselam ta kimesen thekpon longli The food delay Sarihajan delay pen Sarihajan 26 km do dak tawar kaselam ye phan banghini abang fu tum phan pek ponlo lasi inut along pen kilometer krekathom an abhag dolo lasi non litum Kita yang long ke lason hello je labakso toar ke selam lo tema te bon sitame ningkan sita damde selam det pen chikloyon trok parchi dan situlang sitame toar bang ke non henu thailo basi non nilitum camera person phan paklai phan si chuning relo la hello toar bang ke toar la hello kwan tong mene kwan tong henu ne quality kabuna quality bang kwan mene henu ne alang li camera person paklang pon bom lo Ningkan sita damde labang suatu lan ke henu dak jo lapuson nasida ka kechok che kumalo contractor kumalo mate dak PWD atum department atum nang chilang dun de pena jog ma mate dak la contractor atum sikechok che ma nilituma birta ke long ke labang so kam ke claim labang ke Northeast Plantation patum si ke claim lo bon sita me na along tin ke claim along tame akam mimi alang tum ke claim akam bang Lasi lapusona tuma phan ke kiwang jiar ni alang tum phan kam pek pon lo ma pek pon peluma labang ke Karbi Anglong Thomas Council ke thek ding mate Karbi Anglong Thomas Council CEM chief tuliram long hang stame chelang dun sia kedang sot athema non stame Diphu Medical College long stame haladak stame Northeast Plantation to hadak tame aku kam long thu pusi nilitum birta long lasi haladak stame lapuson lo alang litung ke claim lasi alang litung phan lapuson ke claim ke chok che te phan teme alang litung phan bisara alang litung phan inside si me pusi benang selok tok rat pen litung phan pachini Lapuson atowar kasai kaselam pon atuma phan KAAC ahin pen langchari dunra uthot kapache salam thujia phan pinkhat pon thua sonte messenji pusi rat pen ningje pon renti Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Kedamtang chiti ni phainer kebarni Japra langso rongdo arong along Sarupathar Youth Council aro kesengamai padopon Sarupathar constituency angkangarlo kadro kawe rong troxi kep arara tuma phan kajing thuramo kelong du nangjia son kelong dun jia phan bangso asonga mahang pathek ponlo Sarupathar constituency angkangarlo kadro kawe rong troxi kep ando
bonda bangso rong trok sikep araratum sorkar pen kepali asonamong kelong dunangji do anta kelong dunawe sorkar pen kaching thuramo nangkapali asonangbong tovar lang me job card pen chenglok kaprek asai anta rong asoratum kelong dunangji a ordo seta rong asora phan kepachini atum avider lapen karja pidun abang avider ajo sarupathar constituency ar lokedo arisoe jangatum chingrumsi labangso a committee sengponlo laso surubuthar youth forum nilitum sengnang kok kele puan isi kimang kithe damret je nilitum kele pu ihinat rapnangji pu ihinat rapnangji po phangke kali nilitum kela surubutharang kang isia development kawe ongpot lasan isia academic season hin pen pusitami avi pin ason sinilitum chi thegam long lapen aku development pen ilitum chithanam lopulang te ali punon rong arar tumphan isia kera block ring punon rong sor tumphan isia kera block isia chithanon bote isia pu responsibilities kachini ni kachipu dekhe lai panchinil tum la surubuthar youth forum amen sengnang lo Karbi Anglong Arlopen constituency kibinai ke sarupathar constituency henlo laben bangso a constituency along kithe kiding kimando natum sitami dopiklo laso ateng pen langdam pulote chingthur piknang jia podlo bonta piniarni ke thek damlong ke thangta abidara sonsi thek damlong nang lo pini nilitum dak rongdo puling alongan nang chitong pet isia agenda ke en pon abangke lapuin lo rongdo area committee kiseng jia phansini litum dak rongdorong meeting dunang lo la penako la chingwai et rat ili risumar korjang chithan et chimung et penapi nilitum isi rongdo area committee sengpon longlo Lasi rong rup kaching thurjia phanpura sarupathar constituency ar lokedo arisoi jangatum labangso a central committee sengponlo laben bangso asong ajakong kapangtang ponthujia phanpura japra langso rongdo puling angkang kedo arisoi jangatum penta aro sengponthusi mesen pen mai pachun ponlo langchi thingpen subhas terang karbianglong lai nong nam kachithang klong alun sipo kalitang dr bhupen hajarika phong troksir kebra phi amahang ke thekani bokajan press club pen AJYCP atum chelangsi bokajan press club asa hemalong katalondon kedamtang chiti ni phainer kebarni bokajan press club asa hemalong kapadokpon bangso kachikimo asai angdengalong bokajan press club amai phugimi ranjit bora pensi milur kaipen chikimo japonlen Lasoahut AJYCP Karbi Anglong Maipu Jitu Phukon Rat Saiklembang Ambeswar Chetia Bokajan Press Club Thanpariabang Prakash Gogoi Lapen Bokajan Press Club along Klembang do anatumta Milur Kaisi Chikimo Padopanlo আপোনালোক দুগৰাকীকে আমি এগছি পঞ্চী প্ৰচলন কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো হাজাৰিকা তেওঁৰ গানেৰে আমি তেওঁক আয়োগ ৰখাৰ হেতু কৰিছোঁ সেয়েহে ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাৰ বৃহত্তৰ অসমীয়া জাতি গঠন প্ৰক্ৰিয়া Katalon amai along Kalitang Dr. Bhupen Hajarika alangli pirthe kahache ahut Assam angkangpi araraphan thedum asai klempi likanglo lake Assam ahawar araratum mantuneta tingniun e Dr. Bhupen Hajarika alangli kilundekang alun jir hehui acho saide khai jati thorom plakple pin pen kedo kedam kijui lapusonsi keklem paklang tikanglo Anparta alangli Assamese Karbi Kosari Missing Boru Rabha hehuya kheya tumpen chetongsi lun bonda tekanglo alangli kethek serajok pirthe adang alongta nongnam chethangdun piklo posi katalona mayalong Dr. Bhupen Hajarika akayala mo phuthak chethang chimunrinti Bokajan pen ananterang Karbianglong live Microfinance company atum rong asar bimaratuma phan joyki pen tangka paramsi sarbimaratuma phan isi akirap long lupura sarbimaratum aningarong chipilo
bonta mo phi kopi koson plang pune kamatha kavedara jok halabangso aning karong pen ningkyoy nang mandet lo labangso microfinance atumpen rong rop arlo palidamsi sarpi maratuma phan pache pengponsi joy kepen tangka kaparamasai klemponlo bonta prenka che hanga por hurabangki akile ki hang kisik thupar piga jok ronga sarpi maratuma phan avi kachong sebasonsi nangman thuderlo athema microfinance atum jasemet kiduk kelak araratuma phansi tangka kaparam pona jok kachitu tongthek the amithang ahemalong kachopang reng avu hanwe pendanglo kachipadoy atum sitami dulo itu menggila ancing rom sini tum banglo lapen ke wang ateng penili tum akam ke success pen apostami sar panchurulo alang li phan itu memorandum pidamlo lapen thana along tin ki pidamalu sitamini li tum report chipilo la so pen apot sar nili tum phan nang receive dun si lake nang li tum matha nang nilo ning che thainon nang rap po ni tum luna sar tum ana phan ni tum hang si la so lama putak chingwai po nang li tum phanang contact tu pusi ni li tum phan pachini lo nilib lapen duarbagori soarlo atuma phanke microfinance company atum loan atangka nang chitu vek nang jipu ke ther ke hap setame paduponlo bangso phuthak sarpi marabitung wangsi KAAC CM tuliram ronghang alongpen kerap kelongja phan pinpora loipak pajirpon ke nilib la pen duar baguri ke hisap ke un elo en lablo inglong arlok ta sitami kisti ki tui phan pinanga na tuma branchar person si pressure stroke la pen mithanga hit dilong le che jorlo la bang sol lun ke en pen apot la si non ki kisung lo la si nili tum bang tun det thai sitami ni tum kar bia khai phan ka chinghon pen aposi ni tum nilib duar baguri ni tum chingrum si ni tum che song lo la pen la bang so ka che song ni tum playing po posi ni tum ning che ther dong kisti tu na lo poke asam long ka che song bom tu si nili tum phanang pulo News report Rosanhanse Karbi Anglong Live Phuloni constituency arlo ASDC center aro atum kangdang amai kangni ahut bangkre ke thomatum ASDC asongalong chepa ogdunsi jakong horang pidunlo ASDC asonga jakong cheferang ponsi kedamtang chiti ni phainer cap arni ASDC center aro atum Mirdan English High School along kangdang amai padupon ASDC Center aro amai phu honsing terang kachapahem phu kangdang amai along alohi aman pen ASDC dihin rimbang sonjoy kiling kesop terang gulson be pendanglo ongdum ASDC along kachirabdun abang phu abang phia tumta chetongdon bangso amai kangni ahut congress pen BJP asong along kachirabdun bangkre ke thomaratum ASDC asonga phan ningka chethe dosi chepa ogdunlo hemprek ke hang kachesong RD की पिपोट फलाबang सराजा को थोट आंसू से के पांगतांग पॉन थेजिया भा के वांगजिया पोरालोंग कांग्रेस आई के क्लेम के चौकचे बीजेपी के क्लेम के चौकचे अलाम चाक के चिपी है हुई चपा प्लेंग पॉन थे पुठाक निलितुम एसडीसी के से केंसी के चेसोंग आजा कोंग पेंसी पारेम पॉन जिया भा चिसिक पॉन बोन से के वांगजिया पोरालोंग के दामतांगा पोर हुट कांग्रेस लोंग के दुना तुमता नंचिरुई बॉम लो बीजेपी लोंग के दामा तुमता नंचिरुई बॉम लो से Karbi Anglong angkang pialong pini BJP Central Committee long le dunde tum sitame Congress Central Committee long le dunde tum sitame Karbi Anglong a district arlo ke claim ke damatu penangan na leader atu ASDC asong long nang chingbe dunjia phansi chington ringrang aporan nang letang Phuloni pendir jona rongpi Karbi Anglong Live Choro lo langil tuma phan apor ka chipi pen birta nang lang dona pot pini anar lo birta ke lapansi kan tonik lo domi thakme arnikimi